लौकीक मुणयारपणाचो आयतार आनी सातोळें हांव येता. लौकीक कशें आमकां दुपेट जबाबदारी लागता. एका वद्दान जेजूच्या एकचारान जियोंक आनी वाडूंक, दुसऱ्या वद्दान जेजूच्या कार्यान ताच्या मिसावान आमी वांटो घेवंक, ताचें कार्य आमच्या जिवितांत चालू दवरूंक. पयले सुवातेर जेजूच्या एकवटान जियोंक वाडूंक जेजू आमकां आपल्या शिसांक म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी म्हजे फांटे म्हज्या जिवितान वाडून वचात. हांव तुमकां चाकोर म्हणिना, तुमकां इश्ट म्हणटा, म्हजे इश्टागोतीन वाडून वचात. पूण दुसरे सुवातेर आमची जबाबदारी जेजूचें कार्य आमच्या जिवितांत चालू दवरूंक. कसलें कार्य? त्रिपेट कार्य. ताचें प्रभादीक कार्य म्हणजे आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी ताचे उर्बेवंत गोवाय कशें जियोंक. दुसरे सुवातेर ताचें याज्ञिकी कार्य म्हणजे आमच्या जिवितान एकचार बांदूंक, समुदाय घट करूंक, भोगसण्यांची आतयारां कशीं जियोंक, समाजान शांतीचें दूत जावंक. आनी तिसरे सुवातेर आमचें गोवळीक रायाळ कार्य म्हणजे सगल्या वेळार सगले सुवातेर सेवे चाकरेची मनशां आमी जावं. आनी देखूनच आमचो पाप साहेब म्हणटा, आमचें आपोवणें, आमचें कार्य जेजूचें मिशनरी शीस कशें जियोंक. आनी आमचें कार्य, मिशनरी शिसांचें कार्य मुखार व्हरूंक जेजून आमकां पवित्र आत्म्यान माकल्यान थिरावणे संस्कारा उदेश. आनी दर एके मिसाचे भेटेन आपल्या रोक्तामासाच्या जेवणान तो आमकां पोसता. आमी ताचे शीस कशें, लौकीक कशें, संवसाराचो उजवाड जावं, प्रितुमेचें मीठ कशें आमी जियोंक, संवसार बदलतेलें कोमीर जावं. आमचें खेरीत लौकिकांचें आपोवणें, आमचो समाज आमी नवसो रावंक. The specific vocation of the lay faithful is the transformation of the world. हांव सोयेक घेता तुमकां सगल्यांक आमच्या लौकीक भावां भयणींक दिन वासूं. कितल्या बासांनी तुमी पवित्र सोबेच्या जिवितान मिसळ जाता. याज्ञिकां बरोबर पवित्र सोबेचें कार्य मुखार सोदतात. पूण खेरीत भाशेन तुमी कितलीं लौकीक भाव भयणां समाजान वेगवेगळ्या मोळार, समाजीक, आर्थीक, राजकरणीक मोळार जेजूच्या तत्वां प्रमाणें जियोन ताका उर्बे बरीत गोवायकी दिता. समाज बदलतलें कोमीर कशें तुमी जियोंक वावुरता. तुमकां म्हजी शबासकी. खेरीत भाशेन आमच्या लौकीक केंद्राच्या जबाबदाऱ्यांक फादर जॉर्ज आनी ताका आदार सहकार दितल्यांक सगल्यांक हांव दिन वाचता, हांव परबीं दितां. Today, our Archdiocese of Goa and Daman celebrates the Lay Vocation Sunday. The lay apostolate in our Archdiocese is taken care by the Diocesan Center for Lay Apostolate at Lar de Estudantes, with the shepherding inspiration of our beloved Archbishop Philip Neri Ferrão, who was given a golden place for his pastoral ministry to our lay faithful. By virtue of baptism and confirmation, we are all incorporated into the body of Christ and share in the priestly, prophetic, and kingly mission of Christ. The vocation that is specific to the laity and is the one that seeks to promote the kingdom of God through a witness of life and service, which can transform a society in accordance with the will of God. A vocation is a call from God to a particular way of life. It is a person's specific part to love and is a part of the Father's plan for all humanity. We come to know our vocation by developing a relationship with God through prayer. As a person grows in a friendship with God, it will gradually become clear how He is calling them to direct their life. Our apostolate is primarily devoted to the vocation of the lay faithful. It includes everyone who is not ordained or living in some form of consecrated life, often referred to as the laity. They make up the vast majority of believers in the church. This vocation is marked especially by marriage and family. Three important structures for the lay vocation are the family, the church, and the world.
The family is the most fundamental structure in life because it is a natural support system for a person as they develop. It is where laity learn basic skills and spiritual truths which will influence throughout their lives. The church is where all the families join together as one family, united with God our Father. It is a means by which laity are nourished and formed for the mission in the world. The world is an environment and a culture outside our family which we interact with. Their vocation as lay faithful is to participate in the work of the Christ and transform the world for God's glory. They do this by letting faith influence all areas of their lives, beginning with our families. Therefore, the Diocesan Center for Lay Apostolate collaborates with all other centers in Archdiocese and takes up this great challenge to form, nurture, and guide the great vocation of lay faithful in various areas of their life. The center collaborates with almost 15 associations, movements, and church groups to strengthen the faith in order to build the fellowship of the Word of God. They are enabled to carry on the mission of love and the mercy in their own way. The center also caters to the spiritual needs of Catholic workers, our hospital ministry, our widows, our senior citizens, and etc. The center also coordinates small Christian communities mission in our Archdiocese to create great lay leaders in building up the kingdom of God. It also publishes 2 small books of daily reflections based on daily biblical readings of the day, namely the Daily Flesh and Konkani, the Chivitacho Prokas, which gives immense inspiration to our daily readers and also renews their life to build a better humanitarian world. I would love to thank all our lay faithful for their outstanding contribution towards the mission of the church in our Archdiocese of Goa and Daman, for their immense resourceful talents and involvement in the administration of the parish functioning. I take this opportunity to wish all our lay faithful a blessed and a grace-filled lay vocation Sunday. Take this opportunity to thank all our lay leaders who are collaborating and supporting us at the diocesan level in the mission of lay apostolate. God bless you, and may Mother Mary guide and protect you all during this pandemic. Be safe, be healthy. Let Jesus reign. Ad Majorem Dei Gloriam. All for the glory of God. गोंय 2 प्रांतीक लौकीक सेवा केंद्र आयज 26 सप्टेंबराचे लौकीक मोनयारपणाचो दीस मनयलो. हो दीस लौकिकांच्या आपोवण्या आनी देण्या खातीर दिनवासून आनी वाखाणून सारलो. बावतीस संस्कारांत मेल्लोले आत्मीक देणे घेवन दर एक लौकीक जेजूचो त्रिएक वावरांत मिसळ जावन फुडाकार घेता. तो वावर म्हणल्यार प्रवादीक, याज्ञीक आनी गवळीक वावर. पवित्र सोबेन हातांत घातलेलो हो वावर तिरायेन आनी स्फूर्तेन जावं कुटुंबांत, समुदायांत आनी संवसारांत हो वावर चलयतना आनी ह्या वावरांतल्यान क्रिस्ती तत्वां परगटूंक जेजूक साक्षी दितात. लौकीक जावन आसा पवित्र सोबेचे खांबे. त्या पासत ह्या सुमानान आमी आमच्या लौकिकांच्या वावराक नमान कोत्ता आनी तांच्या वावराक शाबासकी दिवन समाजाक तांच्या देण्या खातीर पवित्र सोबेच्या नांवान दिनवासता.
are just routines we follow each day. But family life is much more than this. It is the joys we experience together and also moments of sorrow, sickness, troubles, and pain. Happiness and also disappointments, sometimes tears, but many a times smiles and laughter. You can be sure that behind every door of a Christian home is a vibrant faith alive. Every Catholic family has a mission to spread the message of Christ through the witness of our lives. Jesus has chosen us to bear good fruit. He has commissioned us, ordinary people, to proclaim the good news of His salvation through our lives. To do this, God has given us the beautiful gift of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph as our model. Have we taken our mission seriously? Yes, I think we have. Our Catholic families are witnessing Christ. Sometimes they may not even know it, but they are. Every time your family prays together, reads and reflects on the Word of God, every time your family visits the old or gives something to the poor, or rushes out in the middle of the night, help a sick neighbor, every time we pray for someone or comfort a family that has lost a loved one, our families are witnessing Christ. And that is a very beautiful act. We have to joyfully accept our God given roles as parents, husband, wife, children, neighbor, and friend. Through His grace, we show kindness, compassion, patience, mercy to those we live with. By the witness of our lives, every Catholic family not only shares their faith, but they also introduce others to Christ, so that others too may be saved. Just imagine, by our life, we can make Jesus known to our relatives, friends, co-workers, neighbors, and others. They will come to know Jesus and will believe in Him and receive eternal life. The family is a domestic church. This term, domestic church, has become a household phrase. This means that Catholic parents must learn to mold their family as a church in the home. The home should be a place where God is honored, His law is obeyed and respected. A place where faith is strengthened and family members serve one another and experience the love of God through one another. Today, we understand the meaning of domestic church more clearly. During this pandemic, we were not able to participate in Mass in our church. Now, our home is truly a church
where we come together for Mass, even if it is online. We make it as holy as possible, as if we are really in church. But that is not all. We try our best to teach our children the gospel values of love, caring, forgiveness, sharing, etc. We also do what we can to help them grow in faith. We cannot go to church for catechism classes. So now our parents have taken up our role of teaching us seriously. We read the Bible together. They show us videos on YouTube about saints or reflections on the Word of God. They teach us to love God, to pray to Jesus, to love His mother, Mary. Families are the building blocks of society. What we teach our children in our families is very important. We teach them about love, about family and relationships. Here we experience God's love through one another. When we teach children and youth in our family to obey laws, to respect one another, to help others, to share, we are preparing them for a life in the society. Our children and youth are some of the best witnesses of the glory of God. मोगाळिस्तानो, ह्या दिसांनी आमी लौकिकाचें सातोळें समोरमतना आयज खेरीत भाशेन सगल्या कुटुंबां पासत दिनवासता. ह्या आमच्या क्रिस्ती कुटुंबाक लागून जायतो जेजूचो वावर नेटान फुडें वेता. ह्या तांच्या वावराक लागून जेजूचें आसणें आमचे मदें धावें जाता. हांव जाणा जायते आमचे कुटुंब जावं पिडेवंतांक व जाणट्यांक आपली भेट आनी आदार दिवन एके भाशेन तांच्या गरजांक पावून तांकां एकसूरपणान आदार जातात. उदीक करून ह्या दिसांनी हे कोविडाचे म्हारामारेक लागून न्हूच वाडलोली, पूण आमची जायतीं तरणाटीं जावं ह्या कुटुंबांनी भेट करून तांकां दोतोरागेर व्हरून वखदां दिवन हेर गरजेच्यो वस्तू दिवन जावं जेवण खाण दिवन जायत्या कुटुंबाच्या आदाराक ती पावतात. जेन्ना आमच्या कुटुंबांनी मागणे आनी बरीं तत्वां आसतात तेन्नाच जेजू आमच्या सांगाता आसता. आनी हेच परी जेन्ना आमच्या कुटुंबांतल्यान हो मोग आमच्या भुरग्यांत हांव आमी शिपडयता व तांच्या काळजांनी घालता तेन्नाच हे भाशेन देव आपोवणी आमचे पवित्र सोबीत उत्पन्न जातात. Families have gone through untold suffering and pain during this pandemic. It has not only affected their health, but also caused social and economic disruptions in family life. Many families have lost their loved ones. Children and youth are struggling with online classes. Many people have lost their livelihood. Yet, families have gone out of their way to help one another and have remained strong in faith. We are called to witness Christ even through our suffering. When we share our struggles and how with God's grace we overcome them. When we speak about what God has done for us, how He has strengthened us, we are faithful witnesses of Christ. We are communicating God's love to the world and giving hope to those who suffer like us. COVID-19 is something that everyone is scared of. The same fear my family had. But unfortunately, my family except me were tested positive for COVID. It was very distressing for us to even accept the fact that we were infected to this life-threatening disease. It was very stressful for me to look after my family as the whole household burden was on me, like cooking, cleaning, giving them medicines, etc. But God never leaves. He always makes way through darkness, and the darkness was vanished to the help of our neighbors, our parish priest,
my friends, relatives. They made a huge favor by providing us all the essentials and made sure that there was food on our table. God never left us. By all the prayers and grace by the Almighty God, we were able to overcome this deadly disease. By the experience, I was encouraged to help others in every possible way I could. One day, I came across a news that one lady from our ward was not well and had some COVID symptoms and had no one to look after her as she was living all alone. So we helped her by providing her all the essentials she needed, like giving her bath, food, medicines, etc. But when her health got worse, we had to admit her to the hospital, but there were no ambulance. But with the help of our parish priest, our neighbors, we were able to admit her to the hospital. After a month or so, she was completely cured. Lastly, I would like to complete by saying, don't even hesitate to help others in this crisis, because I was able to help my family and the lady too. Always remember, God never forgets what you do to others. He will bless you abundantly. Thank you. ह्या कुटुंबाक जशें शेजाऱ्यांनी साबार वाटांनी मजत केली, तीच उर्बा घेवन आपल्या शेजाऱ्याक आकांताच्या वेळार ती गरजेक पावली. हीच जावन आसा क्रिस्ती फामिलीची गोवायकी. While our families were still reeling under the second wave of the COVID-19 pandemic, another tragedy struck Satari, Becholem, Ponda, Darpadnura and other areas on 23rd July this year. It was the worst flood in decades and affected hundreds of families, damaging over 1,000 houses. Families were left with nothing. A lot is being done for them with the aid received from numerous families, but much more needs to be done. Let us listen to the experiences of some of the affected families. Their strong faith and deep gratitude to God for protecting their lives and their gratefulness to those who have helped them touches our hearts. Their resilience and determination to build their lives is amazing and inspiring. ते रातीक 3:45 सुमार येयले कित्याक राती 1 पासून हांव जागे आहलें उदका पावस आनी बरोच लागतालो ते दीस नॉन स्टॉप. घोव कामाक आहलो त्या दिसा, तर 8 दीस जाल्ले तो घरा येवंकूच नाहलो. सो त्या दिसा पासून तो कामाकूच आहलो. माजरां आमची रडोंक लागली. सो ते म्याव म्याव करता म्हणजे आवाज आयकून हांव उठलें म्हटलें कितें जालां. पयल्यार बेडाचे सकयल सगळ्याक उदकूच भरलेलें. हांव भियेलें आनी भियोन सोमतें म्हाज्या घोवाक फोन मारलो, तो कामाचेर आहलो. सो म्हटलें कितें करूं हांव, म्हाका कांय सजमना म्हटलें. दोगांय बेडाचेर न्हिदलेलीं आनी भुरग्यांकूय दाखयलें हांवें. तर तो म्हणूंक लागलो आतांच्या आतां तूं घरांतले भायर सर आनी वच. हांवें म्हटलें ह्या टायमार म्हटलें सगळ्याक उदक आहा चारूय सायडीन, हांव कशें भायर सरों. मागीर काडलो आनी एका मारलो, युथाक मारलो, तेंच्या भुरग्यांक थोड्या गांवच्या वाड्या वयल्या भुरग्यांक. सो तो रोखडोच येयलो आनी आपल्या बरोबर आपल्या भयणीक घेतले आनी कोण 2-3 जाण युथांकूय आनी लागीं केले घेवन येयलो तेंकां बी आनी हेल्प करपाक येयलो. फुडें फुडें येयल्यार तेंची बी कार स्टाक जाली त्या उदकान. सो तेंकां फुडें येवपाक जाय तशें ते उदकान भितर सोडले आनी आपलोय जीव रिस्कार घातलो आनी आमकां सेव करपाक येयलो. आनी भायर सरतात भायले दारू पडटा म्हणल्यार भायरसून परतून कचरो आनी उदक सगळें भितर सरलें. तितून आमकां ते आनी फुडें पुश जालें आमी. तशें भायर सरता सरता मोबायल पडलो हातींतलो सकयल. तो घेतलो आनी म्हाज्या चेडवान मागीर दाखोवलें. चेडवान काडलो मोबायल उदकांतलो आनी दिलो म्हाका. तशेंच आनी टॉर्च आनी दोगांयक इतले मोबायल टॉर्च आनी दोनी भुरगीं म्हाज्या हातीन आहलीं. तितलेंच सामान हांव घेवन येयलें भायर आनी कांयच घेवन येवंक ना. तरी देवाक आर्गां म्हणटा कित्याक त्या टायमार आमी सेफ जाल्यो त्यो भायर सरल्यो त्यो.
आनी भायर सरतात आनी हाफ एन आवरान वॉल कॉलेप्स जाली आमची आनी ते पळोवन आमकां सारकें हें जालें खूब सारकें दूख जालें आनी तशेंच आमी थिंगा गेले आमच्या शेजाऱ्यांगेर तर तांकां उठयलीन आमी दाराचेर बी मारले ती बी भायर सरलीं तेंचे घरांनी उदक येयलें मागीर आमी वयर गेल्यो वयल्या घरा आंटीच्या घरा सो थिंगा तेच्या मामाचें घर आहलें तेंगेर गेले आमी सो थिंगासून आमी सगळे पळयले की कशें मातशें थोडे टायमान आमचें घर कॉलेप्स जाता तें आनी तें पळोवन खूब वायट दिसलें कित्याक आमी थिंगा हांव कामाक आसलेलो हांव बागा कामाक आसतालो तेन्ना आनी म्हणटकूच ते एकले जाल्ले ते कशें करून भायर सरले आनी आमकां युथान हेल्प केलो आनी आतां आमी कोणागेर तरी भाड्याक रावता भायर अशी आनी आमकां आतां असो एक एक्सपिरियन्स जाला की देवानूच आमकां सेफ केली आनी आमकां राखली नाजाल्यार कितेंय जावंक शकतालें ती हांव नासतना घरा कोणें तेमकां सेफ केली अशें म्हणून देवानूच राखली अशें देवाचेर विस्वास आनी लोकांनी खूब आमकां आदार केलो जेवणाक रोवपाक कांयच नासलेलें रोग बीन जेवण बी सगळें व्हांवन गेल्लें मोडोन गेलें घरूय आमचें मोडोन गेलें सगळें सामानूय पिड्यार जालें आनी म्हणटकूच सगळे फादरीन आमकां खूब हेल्प केलें सिस्टरीन हेल्प केलें आमकां आनी आजुनूय आमकां फादर सिस्टरी हेल्प करता आमकां हिसाबता परतून म्हणटकूच एक देवाचेंच हें कशें आमकां विश्वास आनी देवानूच आमकां राखली सांबाळली आनी देवानूच आमकां दवरली म्हणून आर्गां देवाक दिता आमी असल्या आकांताच्या वेळार जायती फामिली कोश्टवली पूण जेजूक आपले मोदें दवरून आनी जायत्या फामिलीच्या आदारान ती नव्यान आपले जिवीत फुडें व्हरतात. तेवीस जुलै 2021 ह्या दिसा सकाळी सुमार 4:45 आमच्या घरान पावस भायल्यान उदक आसलेलो आनी भितर सरले हांव म्हाजी भुरगीं आनी म्हाजो घोव हिंगा फुडल्यानूच आसलोली आमकां बिचाने पासून उखलूंक ना आमच्या घरांतले कितें वस्तू घेवन आमच्या भुरग्यांक लागून आमकां कांयच करूंक पावना भुरग्यांचे रक्षाक लागून आमी भुरग्यांनी घेवन लोकांच्या दारान वयल्या वाटेन धांवली त्याच भशेन पळयता जायते उदक भितर सरले आनी आमच्या घरांतली जी वस्तू आसलेले इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आसलेले किचनान म्हण आमचे टीव्ही फ्रीज वॉशिंग मशीन हॉट प्लेट मिक्सर ओवन हे सगळे आमच्या उदकान पोवताले किचनान पासून फाटले दार उक्ते उरले आनी सगळे किचनांतले वस्तू आमची सगळी उदकान गेली बेडाचे वयर उदक आसले बिछाने तसेच आलमारीतलो रूम हे सगळे चिखलान रेब्यान भरून कांयच यूज करूंक आमकां मेळोंक ना त्याच भशेन आमचे गॅरेज आमचे आसा कुशीन त्या गॅरेजीन वेल्डिंग मशीन्स आसात म्हाजो घोव फॅब्रिकेशन वर्क काम करता तेजी एक पासून मशीन उरोंक ना सगळी मशिनां तेजी उदकान गेली त्याच भशेन धाकटी मशीन बारीक मशिनां म्हूण आनी कितें कामाची वस्तू बीन ते सगळे उदकान बुडले थोडे वस्तू जे आहात ते पावसान पासून उदकान ते व्हांवून गेले कांयच मेळोंक ना आमकां खरें आमकां आमचे फादरी सिस्टरी आमचे ले पर्सन जे आसात तेंच्यांनी जायते आमकां मदत केली त्याच भशेन बिशोप आमच्या हिंगा येवन आमकां आदाराक पावलो मंत्री आमचो विश्वजीत तो येवन आमच्या आदाराक पावलो तशेंच SCV ग्रुप सिस्टर्स आमचे गोंयचे सिस्टर्स फादर्स जायते आमचे वळखीचे लोक आहात तेंच्यांनी जायते आमच्या आदाराक पावले आनी जायती मदत आमकां फावो केली खरें आमी देवाचेर विश्वास दवरलो आनी जायते आमकां आदार आनी सगळ्यांनी पावली म्हणून आमी रिबिल्ड न्यू स्टार्ट आमी आमचें काम केलें तशेंच घरांतले आमी सगळे लिपेस करून सगळे एकत्र केले आमचो भावार जेजूचेर आसलो आमकां जायते जाणांनी आदार केलो आनी आमी आतां एक नवीन कशी लायफस्टायल नवीन तशें आमी आतां स्टार्ट केला सगळे आमचे कामाचेच त्याच भशेन आमचे घरांतले
आमकां पॅरिश प्रिस्टान खूब हेल्प केलो. पयले म्हणजे आमचे डेली युजाचे कितें रिक्वायरमेंट आसलेले ते आमकां तेणें पावयले. जेवणाची सोय केली, ग्रोसरी पावयली. आमकांच न्हू फूल 70 तो एकटो भोंवलो. तेका सदांच देवान तेका बरी सावधानी भलायकी दिवची म्हणून आमी मागता. 8 वर्सां जालीं 2013 हांवें धंदो स्टार्ट केल्लो गायांचो. 23 तारखेर जुलायाचे फ्लड येवन म्हणजे 10 गायो मेल्यो बुडून. धावूय गायो दुदाच्यो तेन्ना आमी इतली हे जाले नको कितें जाता पळय तें. पूण आमी देवाचेर विश्वास दवरून आमचो विश्वास आमी म्हणले देवान दिले देवान येयले. पूण आयज आमकां देवान दिना. लोकांच्या आदारान तशेंच आमच्या पाद्रीच्या तशेंच लोकांच्या आदारान आमी आयज गायो घेवन आमचो धंदो स्टार्ट केला. म्हाका जायत्या लोकांनी आमच्या लोकांनी आनी फादरींनी आदार दिलो. आदार दिवन हांवें ते आतां परतून स्टार्ट केला. आमी सगळ्या लोकांक तशेंच आमच्या फादरीक देव बरें करूं म्हणटा. Let us pray that our families invite Jesus to stay with them. May they radiate the gospel values of kindness, compassion, sacrifice, mercy, patience, goodness, generosity, forgiveness, and self-giving love to each other and those around them. May every family continue to be conscious of their mission and be living witnesses of fidelity to our Lord Jesus. Let us prepare ourselves to worship Jesus in the most holy Eucharist. As we invite Jesus to stay with our families, let us pray for one another. Pray for the families that are suffering due to illness, for broken families, for families struggling due to financial problems, for families struggling with addiction. May the peace, love, and mercy of our Lord Jesus enfold you and your family. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाल भावा भयणीनो, जेजूक येवकार दिवंक सगळीं दिमी घालुया आनी गीत घेवुया. सोदता तुका 8:24. Sankoshani sotaduka, Ushya konti sotaduka, Ushal pora sotaduka, Sogre kore sotaduka, Tisa fatoru detana, Karzadle udgar sota. Aicia disace sorbuso, tuca doria de betoita, Sankoshani sotaduka, Uschia conti sotaduka, Ushal pora sotaduka, Sogre kore sotaduka. Sogre moje yojilole, poso tena proton moje, Donia zale moje bognar, Sosun getan tuchat mogan, Sankoshani sotaduka, Uschia conti sotaduka, Kushal pora sotaduka,
सगळे कोणे सोदता तुका संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोदी सोदता तुका खुशालपणां सोदता तुका सगळे कोणे सोदता तुका जेजू आयज आमी एक फामील कशी तुजे मुखार आसा तुजे बरोबर आमी वेळ सारूंक सोदता संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा ही तुजी उतरां आमकां उगडास कोत्ता की तूं आमचे मदें हाजीर आसा आमचे फामिलीन खुशालकाय आसता तेन्ना तूं आमचे मदें आसाय पिडा कोश्ट दूख येतात तेन्ना तूं आमचे सांगाता आसाय म्हूण आमकां खात्री आसा तुजो सांगात आमकां सदांच जाय जेजू आमचेशी तूं राव जेजू आमच्या जिवितांत देवाचें बरेपण आमी जायतें अणभवलां ह्या सगळ्या बरेपणा पासत आमी तुका दिनवासतांव मोगाळा जेजू आनी आमी तुका नमस्कार कोत्ता ह्या वेळार तुजें आसनें आमी भोगूंक आयल्या तुजें उतर आयकूंक आमी तयार आसा तुजी आज्ञा पाळूंक आमी राजी आसा आमचेशी तूं राव जेजू आनी कुटुंबांत त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक आमकां शिकय Come, stay with us, Jesus. We open our doors to welcome you into our home. We open our hearts to receive your love. We open our minds to receive your message. We open our lives to receive you, our Lord and Savior. Come, stay with us, Jesus. You said, whatsoever you do to the least of my brothers, you do unto me. Teach our family to live a life of self-denial and sacrifice, to care for one another and for our needy brothers and sisters. Help us to see you in them. We want to always be in your presence, Lord. Come, stay with us, Jesus. मोगाल भयणी भावानो जेजू आमच्या सांगाता आसा उण्याच्या रुपान आसलेल्या जेजूक आमी आमची मान बागोवन एकवटान जेजूक नमस्कार करुया सोगलीं बसुया जेजू आमचे सवें आसा तेन्ना आमचे कोश्ट दूख
पयस जातात. इल्लोसो वेळ आमी वगेपणान सारुया आनी जेजूचें आसणें भोगुया. आमचे काळजाचे उल्हास ताका उक्ते करुया. सगल्या बरेपणा खातीर ताका दिनवासुया. आमचे फामिलीचे, आमचे शेजारचे, इश्ट मित्रांचे कोश्ट दूख ताचे मुखार हाडुया. जेजूचे नदर दवरून गीत घेवया. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय. R42. Jesu nakamaka kreskay, Jesu kange sogli bodai. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tuच म्हाका जाय. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tuच म्हाका जाय. Jesu नाका म्हाका वळवी, Jesu kange sogli podwi. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tuच म्हाका जाय. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tuच म्हाका जाय. कुटुंबांत आवय बापायचें मिसांव जावन आसा. आपल्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक वेळ दिवंक आनी तांकां देवाचें राज पोरगोटूंक, तांचो बावार्थ, तांची मोना काळजां उजवाडावंक, तांकां मोगाळ, खालती, दुलोब, सोंसणिकायेचीं भुरगीं करूंक आमकां जेजू आदार दिता. आमच्या कुटुंबाचें मिसांव जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत, फिरकोचेंत आनी समाजांत दुसऱ्यांची सेवा करूंक आनी जेजूच्या आदारान आमी आमच्या कुटुंबाच्या त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवन समाजांत उदरगत आनी बदलप हाडूंक. आमी देवाचें राज परगडटले जाल्यार आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवची गरज. ही जबाबदारी सारकी पाळटल्या जाल्यार आमकां जेजू सवें रिगून रावची गरज. आतां देव आमचे लागीं उलयतलो. आमची काळजां मनां तयार करुया आनी उबी रावून देवाच्या उतराचो उजवाड स्विकारुया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. आवेसोर 19 वोळ 16 ते 22. आनी अवचीत लागीं येवन कोण एकल्यान ताका विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर हांवें कितें बरें करूंक जाय?
आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, बऱ्या विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच, पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून म्हणलें, ह्यो, जिवेशी मारूं नये, पोदवार करूं नये, चोरूं नये, लोकटीक घोवाय दिवं नये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग कोत्ता तसो तुज्या पेल्याचो कर. त्या तरणाट्यान ताका म्हणलें, ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळ्ळ्यात. म्हाका कितें अजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका संपूर्ण जावची खोशी जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून गोरिबांक दी, आनी स्वर्गांत तुका थेवो मेळटलो. त्या खातीर त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतच तो खोंतीभरीत जावन गेलो. तर ताका पुस्कळ गिरेस्तकाय आसली. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. बसूया. ह्या वाचपांत आमी कितें आयकलां जायत? जेजू आमचे लागीं कितें मागता गाय? तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. कीप द कमांडमेंट्स इफ यू वॉन्ट टू एंटर लायफ. आमी देवाच्यो आज्ञा सांबाळटात गाय? What does Jesus want us to do? आमी कितें केलेलें ताका जाय? तुका संपूर्ण जावची खुशी जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून गोरिबांक दी, आनी स्वर्गार तुका थेवो मेळटलो. त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये. If you want to be perfect, go and sell all you have and give the money to the poor, and you will have riches in heaven. Then come and follow me. आमचो जबाब कितें? जेजूचो पाटलाव करतले जाल्यार एक त्यागी जिवितांतल्यान आमी गोवायकी दिवंक फावो. हें करूंक आमी राजी आसा काय? जाकेवा भाशेन आमचे लागीं आसा तितलें ताचो एक वांटो गोरिबांक दिवंक जातलें. पयल्या क्रिस्ती भावा भयणी भाशेन
आमचे दुडू गरजेवंतांक वांटूंक जातलें. वो गिरेस्त तरणाट्या भाशेन आमी गिरेस्तकायेचो चड मोग कोत्ता. जेजूक सोडून गिरेस्तकायेचो पाटलाव करता काय? गिरेस्तकाय जावन आसा देवाच्या राज्याक व्हडली आडखोड. कुटुंबांत त्यागी जिवितांतल्यान घोवायकी दिवंक जेजू आमकां आपयता. आप खोशेन आनी मोगान एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक जेजू आपयता. गरिबांक आदार दिवंक, पिडेवंतांचो सांबाळ करूंक, अस्कोतांक बोल दिवंक, दूख सोंसतल्यांक बुजवण दिवंक, ओनीत सोंसतल्यांक आमचो तेंको दिवंक आमकां जेजू आपयता. आतां आमी गीत घेवया. जेजू म्हाका तुजी गरज, D15. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनी जशें उदक, तुज्या दिव्याक बोल भिजलेचें, योद्राक चलूंक बोल उबेचें, तुजी बोकर मागना जिवी, ना बोल जेजू आनी पदवी, तुजी बोकर मागना जिवी, ना बोल जेजू आनी पदवी. त्यागी जिवीत आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यान, आमचे फिरगोजेन आनी समाजान जिवंक सोंपें न्हय. पूण जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमकां हें सगळें करूंक जातलें. आमचेर वायट कोश्ट येतोच जेजूची खोशी करूंक आगवड लागता. ह्या वेळार जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमी विसरचे न्हय. तो आमकां घोटाय आनी बोल दिता. आतां आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो, त्यागी जिवितांतल्यान घोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आमच्या बाप साहेबाक, बिस्प साहेबाक आनी सगल्या यात्निकांक आमचे क्रिस्ती कुटुंब पवित्र नाजारेताच्या कुटुंबा सारके करूंक वावरूंक जबाब. त्यागी जिवितांतल्यान घोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आमच्या आवय बापायनी आपल्या कुटुंबांत वेळ दिवन भावार्थान आनी भोक्तीन वाडोवंक
जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. भुरगीं आपले आवय बापायक आनी वडिलांक खालती रावोंक तांची सेवा करूंक. जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आवय बापायन शेपाय शेमायन आपलें कुटुंब बऱ्या गुणांनी आनी मुल्यांनी नेटोवंक आनी वाडोवंक. जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आमचे कुटुंबांत दोतोर, नर्सी, पुलीस, शिक्षक आनी हेर सेवा चाकरी करतेली मनशां आसात. तांणी कुटुंब आपल्या आपोवण्या वरवीं नवसरूंक. जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आमी आमच्या जिवितांत येतेल्या कश्टांक देवाचेर भावार्थ आनी विस्वास दवरून फुडें करूंक. जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. जेजून आमकां गरिबांची सेवा करूंक जेजू आमकां गरिबांची सेवा करूंक आपयता आनी ही जबाबदारी खातीकायेन पाळूंक. जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदायांत आमी एक फामील कशी खालती जावन सदांच मोगान एकवटान आनी एकामेकाचे सेवे चाकरेन जियोंक. जबाब त्यागी जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक जेजू आमकां तुजी गरज. आमच्या शेजार समाराचो हुस्को दवरुया. आमचें काळीज मन आनी जिवीत नवसरुया. भावार्थ तिरावया. बोरवांचो जिवाळ दवरुया. देवा पेल्याच्या मोगाचे बर्तेन वाडुया. आपल्या गोच्या सवें मोगान एकवटान सेवे चाकरेन जियोंक आनी दुसऱ्यांक आमचो आदार दिवंक सदांच सुडसुडायेन वावुरतले म्हूण एकामेका पासत आमी मागुया. The Diocesan Center for Lay Apostolate is a center to carry out the lay vocation ministry in our diocese. It is a center which caters the needs of all the lay people or the lay faithful in our archdiocese. It's a graceful moment for all our lay faithful to answer this call and to walk in the footstep of our Master Lord Jesus, who through the baptism has invited all our lay faithful to be the collaborators in his mission of salvation. He has called all the lay faithful to be the leaven in the society, to be the pillar in the Holy Church, to be a builder of fellowship
in the community, and the light and salt of this earth in the family. The lay faithful has been blessed with lots of talents and resources that the church uses this benefit in order to carry out the mission of Christ. The church invites the lay faithful to be a part of this ministry. The Laity Center, with these thoughts, recognizes and appreciates the contribution that lay faithful have done in this archdiocese, and with a thankful heart and with a moment of gratitude, the center would like to thank all our lay faithful who are present in this church in their own way, who are involved in various associations, movements, in prayer groups, faithful who are involved in the family as parents, as siblings, as brothers and sisters, as elders who are nurturing the faith. Faithful who are involved in the community, being as a Samudaya leaders, taking up various leadership of building the kingdom of God. Lay faithful who are involved in the church in building up the faith and hope and to live in the service of Christ. Lay faithful who are involved in various levels in our society, at the political level, economic level, at the educative level, social level, and at various places. Thank you, Lord, for guiding and protecting all our lay faithful who are the backbone of this church. Thank you, Lord, for inviting all of them. We remember, Lord, at this moment to bless them, to nurture them with your love. Consecrate them, Lord, anoint them. And I request our lay faithful to raise their hands to Jesus at this moment. That Jesus is going to bless the whole Archdiocese of Goa and Daman for all their sacrifices, for all their hardships, for all their contribution, involvement, for all their love towards this church and the society. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Deep goes to deep, and my soul find no resting place but Him. He is my God, the yearnings of my heart His touch can still, and each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. And each rare moment that I felt His presence,
each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. And each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. Deep calls to deep, for He created me to be His own. He understands the joy and pain of life. He too has known, and each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. And each rare moment that I felt His presence, I shall remember and forever cherish. Yes, Lord, we thank and praise you for this wonderful moment. Thank you, Jesus, and praise you, Lord, for this beautiful gift of Live Faithful for our church. Thank you, Jesus, in various ways that they are the part and parcel of this ministry, of this pastoral ministry in Archdiocese. Thank you, Lord, for all their leadership, their love, and their sacrifices to our families, to our communities, to our church, and to our society. Thank you, Lord, for making them builders of your kingdom. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Touch them, Lord. Heal them at this moment. Consecrate them, Lord. Anoint them with your power of your love. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you. सोगलीं दिमी घालून मान बागोवन जेजूच्या आशिर्वादाक आयती जावया. संसाराक इतल्या व्हडल्या साश्टांगी नमान करता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सोयबाचे विशय आमचे घुस्पोतात कुटा मुखार, निर्वाडो आमचो बावार, सोयवोते विशय दिनार. प्रितीच्या बापाक आमच्या सोय दिवोन पुताक ताच्या, मुरगोटून काळजांत तोडा